habt euch vorgenommen, Bachata tanzen zu lernen oder ihr wollt einfach euer Tanzniveau auf das nächste Level voranbringen, dann seid ihr auf den richtigen Kanal gestoßen. Hello everyone, we are William and Annie. Welcome to our channel. In our channel, we will show you how to dance bachata step by step with a simple way. Each video takes only a few minutes. It means you can learn it anywhere, anytime. I hope you have fun with us. I saw stars on the pavement, California dreams. Looked up through the bright lights, no stars did I see. You said it's all yours if you take. So, wir lernen heute Bachata Grundschritt, vorwärts und zurück. We are going to learn today bachata forwards and back. Bachata vorwärts und zurück. Gleiches System wie Bachata Step Grundschritt. Wir fangen mit linkem Bein und wir gehen vorne und dann kommen wir wieder zurück. 3, 2, 1, los. 1, 2, 3, Tap. 5, 6, 7, Tap. Noch einmal. Links, rechts, links, rechts, rechts, links, rechts, Tap. Bachata forwards and back is the same like bachata basic, but we don't go from the right to the left side. We go first back, then forwards. We do it. We go first back with our right foot. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, tap. 5, 6, 7, tap. We do again. 1, 2, 3, tap. 5, 6, 7, tap. So, jetzt einmal mit Musik. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, tap. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, tap. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, das war jetzt der Bachata Grundschritt vorwärts und rückwärts. I hope you have fun with us. See you next time. Bye. Bye.